Hi students, welcome to the another session from the chapter D and F block elements. So today we are going to discuss general trend in some of the important properties. So first we'll start with atomic radius. Okay, now in transition elements, so this is how the atomic radius in transition series varies. Okay, so यहाँ छ एउटा, so 3b to here 2b सम्म छ. Okay, now what is how the atomic radius is varying? First मा के हुँदैछ, decrease, large decrease छ, right? त्यहाँदेखि in the middle के हुँदैछ, कम्ती छ, decrease, and at the end what you can see is there is rise in the atomic radius. Okay, scandium, vanadium, copper भयो decrease हुँदैछ हैन, sharp decrease छ. Then there is the atomic radius, there is not much increase in the atomic radius from chromium to nickel, right? And from nickel to zinc के हुँदैछ, again the atomic size is increasing, and this is for your 3D series हैन. त्यहाँदेखि यो जुन चाहिँ छ युटेरियम, युटेरियम छ जुन चाहिँ ग्रीन लाइनले रिप्रेजेन्ट गर्दछ. सो युटेरियम टु दिस क्याडमियम. ओके, अगेन सेमै प्याटर्न छ, डिक्रिज भयो, अलमोस्ट कन्स्टेन्ट, देन इन्क्रिजिङ. त्यहाँदेखि रेड छ हैन, थर्ड ट्रान्जिसन सिरिज. सो यहाँ के छ, ल्यान्थेनियमदेखि मर्करीसम्म अगेन डिक्रिज भयो, देन नो नट मच डिक्रिज, देन अगेन इन्क्रिज इन द एटोमिक रेडियस, राइट? तर यता के छ, यो जस्ट तिम्रो ग्रीन र रेड दे आर अलमोस्ट ओभरल्यापिङ, राइट? द्याट मिन्स तिमीहरूको एटोमिक साइज अफ यर सेकेन्ड एन्ड थर्ड ट्रान्जिसन सिरिज के भन्दैछ, द डिफरेन्स इज भेरी less, or what we can say is your second or third transition element have comparable size bhannu sakcha, okay, from this series. Now what would be the explanation for all these trend, okay, changes? So from the graph what we can see is the atomic radius of elements, right, of a particular series के भयो, decrease भयो with increase in atomic number, right? But this decrease in atomic radii becomes small after midway. बीचमा के हुँदै गयो यो, the change in atomic size wo almost there were almost no change in the atomic size. Now what is the reason? Now तिम्रो के हुँदैछ भन्दाखेरि इलेक्ट्रोन तिम्रो कहाँ फिल हुन्छ, so n-1 d मा, right? So if we talk about third हैन ट्रान्जिसन सिरिज भनेपछि 3D मा फिल हुन्छ. नाउ 3D मा इलेक्ट्रोन अब तिम्रो फिल हुँदैछ 1, त्यहाँदेखि स्क्यान्डियममा 1 छ, टाइटेनियममा 2 छ, भ्यानेडियममा 3 छ, क्रोमियममा 4 छ. नाउ के हुन्छ भन्दाखेरि तिम्रो दिस इज यर न्युक्लियस हैन, देन दिस इज यर फर्स्ट, सेकेन्ड वान, थर्ड सेल एन्ड फोर्थ सेल. नाउ तिम्रो थर्ड ट्रान्जिसन सिरिजमा तिम्रो भ्यालेन्स इलेक्ट्रोन छ फोर्थ सेलमा, 4 मा छ भयो, र इलेक्ट्रोन कहाँ फिल हुँदैछ, इनर सेलमा. कहाँ हुँदैछ, 3D इनर सेलमा. ओके, यहाँभित्र के गर्दैछ, इलेक्ट्रोन फिल हुँदैछ. नाउ के गर्छ, नाउ तिम्रो यो इट इज यर यो जुन चाहिँ सेल छ इट इज स्क्रिन बिट्विन यर न्युक्लियस र भ्यालेन्स सेल. ओके न, यो बिचमा छ, सो यसले पर्दाको काम गर्छ. नाउ तिम्रो पर्दा जति मोटो हुन्छ, राइट, त्यति नै यसले के गर्छ, अब्स्ट्रक्ट गर्छ. जुन चाहिँ अब यिनीहरू दुईजनाको बिचमा के छ, एट्र्याक्सन छ हैन. सो यो जुन चाहिँ जति बेसी स्क्रिनिङ इफेक्ट हुन्छ, एट्र्याक्सन त्यति नै बेसी हुन्छ, एट्र्याक्सन त्यति नै कम्ती हुन्छ. अनि जति स्क्रिनिङ इफेक्ट कम्ती हुन्छ, एट्र्याक्सन त्यति नै बेसी हुन्छ. किन भन्दाखेरि विथ इन्क्रिज इन अटोमिक नम्बर हैन, अटोमिक नम्बर तिम्रो इन्क्रिज हुँदैछ भने तिम्रो इलेक्ट्रोन त यहाँ इन्क्रिज हुन्छै हुन्छ, एट द सेम टाइम के पनि हुन्छ, प्रोटोनमा पनि हैन, नम्बर अफ प्रोटोन विल अल्सो इन्क्रिज, न्युक्लियर चार्ज इन्क्रिज हुन्छ. नाउ द स्क्रिनिङ इफेक्ट अफ एसपिडी कुन चाहिँ अर्डरमा छ, सो एसको सबसे ज्यादा स्क्रिनिङ इफेक्ट छ स्पेरिकलले गर्दा, देन पी को छ, त्यहाँदेखि डी को सबसे कम्ती एफ को हुन्छ. ओके, नाउ तिम्रो इलेक्ट्रोन अब यहाँ जुन चाहिँ इलेक्ट्रोन पस्दैछ डी अर्बाइटलमा, र डी अर्बाइटलको स्क्रिनिङ इफेक्ट के हुन्छ, पोअर हुन्छ. सो त्यसले गर्दा के हुन्छ यता विथ एभ्री इन्क्रिज इन अटोमिक रेडियस, ओके, सो एटोमिक नम्बर इन्क्रिज हुँदाखेरि तिम्रो के पनि इन्क्रिज हुन्छ, न्युक्लियर चार्ज पनि इन्क्रिज हुन्छ, बिकज नम्बर of your proton in nucleus will increase. Okay, nuclear charge के हुन्छ, increase हुन्छ.
सो न्युक्लियर चार्ज अब यता इन्क्रिज हुँदैछ बट तिम्रो शिल्डिङ इफेक्ट के छ शिल्डिङ इफेक्ट यो इलेक्ट्रोन यहाँ त आउँदैछ हैन यहाँ बस्दैछ तर त्यसले मजाले स्क्रिन गर्नु सक्दैन सो शिल्डिङ इफेक्ट हियर कम्ती हुन्छ भयो न्युक्लियर चार्ज बेसी छ शिल्डिङ इफेक्ट कम्ती छ भन्नुको मतलब के हो नेट न्युक्लियर चार्ज हैन इफेक्टिभ के हुन्छ न्युक्लियर चार्ज के हुन्छ इन्क्रिज हुन्छ सो इफेक्टिभ न्युक्लियर चार्ज इन्क्रिज हुँदा के हुन्छ योर इलेक्ट्रोन जुन चाहिँ भ्यालेन्स इलेक्ट्रोन छ एट्र्याक्ट गर्छ न्युक्लियसले देन द साइज विल बिकम स्मलर ठिकै छ सो तिम्रो एट द बिगिनिङ लाइक फ्रम स्क्यान्डियम टु क्रोमियम हैन स्क्यान्डियम टु क्रोमियमसम्म चाहिँ के हुन्छ अरे इफेक्टिभ न्युक्लियर चार्ज इन्क्रिज हुन्छ र एटोमिक साइज के हुन्छ अब डिक्रिज हुन्छ okay now अब in the midway now from अब यो chromium देखि निकल सम्म what happen is your number of अब डी पहिला त 4 सम्म पुग्यो हैन त्यहाँदेखि के हुन्छ म्याग्निजमा 5 वटा त्यहाँदेखि के छ त्यो आइरनमा 6 वटा देन कोबाल्टमा 7 वटा देन निकलमा 8 वटा नाउ के हुँदैछ भन्दाखेरि तिम्रो नम्बर अफ डी इलेक्ट्रोन इन्क्रिज हुँदैछ हैन इन योर नम्बर अफ डी इलेक्ट्रोन इन्क्रिज हुँदैछ सो तिमी एउटा पातला पर्दा लगाऊ दुईटा पातला पर्दा लगाऊ चारटा पाँचवटा लगाउँदा के हुन्छ अब छोपिनु थाल्छ कि थाल्दैन नाउ हियर व्हाट ह्यापन इज हियर फ्रम क्रोमियम टु नाउ निकल लेट्स से निकल यहाँ के हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ स्क्रिनिङ इफेक्ट के गर्दै जान्छ अब बढ्दै जान्छ इफेक्ट ओके अब स्लोली स्टार्ट हुन्छ इन्क्रिज हुनु थाल्छ र अब यो स्क्रिनिङ इफेक्टले अब के गरिदिन्छ जुन चाहिँ न्युक्लियर चार्ज छ त्यसलाई के गर्दै जान्छ न्युट्रलाइज गर्दै जान्छ यसले के गर्छ न्युट्रलाइज गरिदिन्छ स्क्रिनिङ इफेक्टले न्युक्लियर चार्जलाई के गर्छ न्युट्रलाइज गर्छ सो त्यसले गर्दाखेरि अब के हुँदैछ तिम्रो नट मच एट्र्याक्सन भयो नट मच रिपल्सन सो त्यसले गर्दाखेरि अब के त्यहाँ कुनै फोर्स अफ एट्र्याक्सन त्यति बेसी छैन न एट्र्याक्सन हुँदैछ न रिपल्सन सो द्याट मिन्स देयर विल बी नो चेन्ज इन ओके नो चेन्ज इन एटोमिक रेडियस अलमोस्ट तिम्रो के हुन्छ सेम हुन्छ या भेरी स्मल चेन्ज इन एटोमिक रेडियस हुन्छ ओके भेरी स्मल चेन्ज इन एटोमिक रेडियस सो दिस इज द रिजन भयो again atomic radius beginning there is decrease in the atomic radius in the midway okay the decrease in atomic radius is almost small very small now why because in the beginning okay your last electron enters d orbital now d orbital have poor shielding effect with every with increase in the atomic number the nuclear charge will also increases now that will dominate the nuclear charge that will dominate the shielding effect okay so first ma ke huncha re timro nuclear charge effective nuclear charge बेसी हुन्छ त्यसले गर्दा and atomic size will decrease now in the midway what happen is the number of d electrons increases so for that reason your there will be increase in screening effect and that will neutralize the nuclear charge त्यसले गर्दाखेरि effective nuclear charge त्यति बेसी increase हुँदैन so for that reason there will be very small change in the atomic radius now at the end what you can see is nickel to zinc हैन palladium to your cadmium या platinum to mercury there is increase now why this is happening okay so at the end of each period there is a slight increase in atomic radius अब के हुँदैछ तिम्रो d इलेक्ट्रोन इन्क्रिज हुँदैछ हैन 7 8 सम्म पुग्यो नाउ 8 देखि के हुन्छ d9 हुन्छ देन d10 नाउ देयर विल बी क्राउडिङ हैन इन d orbital इलेक्ट्रोन बेसी हुँदै जान्छ नाउ बिकज अफ क्राउडिङ देयर अकर इंटर इलेक्ट्रोनिक रिपल्सन के हुन्छ रे अब इंटर इलेक्ट्रोनिक repulsion now because of this repulsion ले गर्दा के गर्नु पर्यो मिनिमाइज गर्नु पर्यो कसरी मिनिमाइज हुन्छ your electron has to move farther apart from each other right because of that there will be slight increase in the atomic radius so के हुन्छ रे at the end because of increase in the number of d electron there will exist interelectronic repulsion which make the size bigger
यो के हुन्छ अब साइज बिग हुन्छ or slight increase हुन्छ at the end of the periodic table. Now next हामीले देखिहाल्यौ the atomic radii increases while going down the group. Okay, so this is your third transition series, third, त्यहाँदेखि this is your fourth, त्यहाँदेखि fifth. What is happening? Increase भयो. So there is increase in the atomic radius on moving down the group. However, the transition metals of third transition series have nearly the same radii as metals of second transition series. Just now I've shown you, right? So यो के भयो तिम्रो second and third. So almost के छ उयो coincide भएको छ हैन. So that means they have your same or almost same atomic radius. Now what is the reason? Okay. Now तिम्रो third series मा 3D electron मा पस्छ, then 4D मा पस्छ, then के पस्छ 5D मा. Now जुन चाहिँ screening effect छ भयो त्यसको order के हो भन्दाखेरि, so 3D is have a more screening like effect than that of 4D than that of 5D. Okay, now 5D को because of poor shielding effect of 5D, so के हुन्छ भन्दाखेरि effective nuclear charge एकदमै high हुन्छ. So त्यसले गर्दाखेरि atomic size के हुन्छ एकदमै सानो हुन्छ or it will be comparable to that of 4D. So यहाँ अझै एउटा कुरा हुन्छ तिम्रो 4D र 5D. यो 5D मा के छ, so तिम्रो this is in fourth, fifth र sixth period मा तिम्रो 5D छ र sixth period देखि अब के हुन्छ तिम्रो 4 or F block elements start हुन्छ भयो. Now because of this F blocks element एउटा property arise हुन्छ that we are going to discuss later. So that is your lanthanoid contraction. के भन्छ त्यसलाई lanthanoid contraction. Now because of this lanthanoid contraction, your 4D and 5D series will have comparable atomic size. के अरे have comparable atomic size. केले गर्दा हरे? Due to lanthanoid contraction. Okay, this term will come across so after completing some more topics. Now next are ionic radii. Now ionic radii follow the same trend as the atomic radii. Okay, now for some same element, suppose timra Fe, when we talk about Fe2 and Fe3. Now with increase in oxidation number, what happen is your atomic size increases. Sorry, atomic size के हुन्छ or ionic size के हुन्छ decrease हुन्छ किनभने तिम्रो cation हो हैन. So after losing one electron nuclear charge बढ्छ, दुईटा electron lose गरे nuclear charge अझै बढ्छ because the ratio of neutron and sorry electron and proton के हुन्छ गर्दै जान्छ हैन. So एउटा इलेक्ट्रोन गयो हैन. सो प्रोटोनको नम्बर अब रिलेटिभली एउटा बढ्छ भनौं, दुईटा इलेक्ट्रोन गएपछि रिलेटिभली प्रोटोन दुईटा इन्क्रिज हुन्छ. सो त्यसले गर्दा जति बेसी इलेक्ट्रोन निक्लिन्छ त्यति बेसी न्यूक्लियर चार्ज इन्क्रिज हुन्छ एन्ड बिकज अफ दैट व्हाट हैपन इज योर साइज के हुन्छ डिक्रिज हुन्छ. नाउ फर सेम ऑक्सिडेशन स्टेट एटम आयनिक रेडिया डिक्रिज विथ इन्क्रिज अफ द न्यूक्लियर चार्ज. जस्तै अब तिमीहरूको Sc+2 छ, Ti+2 छ, सेम छ हैन, टाइटेनियम भ्यानेडियम. नाउ के हुन्छ भन्दाखेरि यता नाउ यसको न्यूक्लियर चार्ज फ्रम स्क्यान्डियम टु भ्यानेडियम के हुन्छ इन्क्रिज हुँदै जान्छ. सो त्यसले गर्दा के हुन्छ आयनिक साइज पनि डिक्रिज हुन्छ. सो आयनिक रेडियाको जुन चाहिँ ट्रेन्ड छ इट इज सेम एज दैट अफ एटमिक रेडियाई. सपोज सेम एलिमेन्ट चाहिँ इफ द आयनिक रेडियाई विल decrease with increase in oxidation number, or for same oxidation state your ionic radii decrease with increase of nuclear charge. Now next topic is metallic and enthalpy of atomization. So all transition elements are metal. Why? Because they have tendency to lose electron. And why they have more tendency to lose electron? Because they have low ionization, enthalpies and number of vacant orbitals in outermost cell. Okay, so your transition elements are metal because of low ionization, enthalpy and number of vacant
okay, orbitals in outermost shell. 4s मा fill हुन्छ, d f सबै fill of empty हुन्छ, right, outermost cell. Now next is transition elements have high enthalpy of atomization. So now what is enthalpy of atomization? So it is your energy required to convert metallic crystal into individual atom. Okay, so this is what called enthalpy of atomization. तिम्रो metallic crystal देखि एउटा atom individual atom मा breakdown गर्नुको लागि जति energy चाहिन्छ, that is enthalpy of atomization. Now तिम्रो metal मा कुन चाहिँ interaction हुन्छ in metal? So it is your metallic bond. Okay, now this metallic bond depends on number of unpaired electron in d orbital. Okay, so metallic bond जुन चाहिँ strength छ, that depend on number of unpaired d electron. Okay, now के छ भन्दाखेरि greater the number of unpaired d electron, greater is the number of bond and therefore greater is strength of this bond. अब तिम्रो के छ, अब d मा, okay, so 4 वटा electron छ हैन, 4 वटा छ, then के हुन्छ, यसले 4 वटा bond form गर्छ हैन with same metal. त्यहाँदेखि फेरि 5 वटा छ भने 5 वटा bond form गर्छ, 3टा छ भने 3टा metallic bond form गर्छ. So जति बेसी bond form गर्छ के हुन्छ, तिम्रो त्यसको strength त्यति नै ज्यादा हुन्छ. Okay, now this is the variation of enthalpy of atomization, okay, with your elements. जस्तै this is a first element, your first row हो, then second row, okay, then third row. So what is happening, तिम्रो enthalpy of atomization के हुँदैछ, increase हुँदैछ, okay, then decrease हुँदैछ. It will increase to maximum and then it will decrease. यो जुन चाहिँ manganese, okay, and this technetium, so these two will show anomalous behavior. यिनीहरूको कम्ती, though it contain. So तिम्रो manganese मा के हुन्छ भन्दाखेरि 4s2 and 3d5 हैन, technetium 5s2 and 4d5 हुन्छ. Now because of this 5d half filled हो, यो stable हो, okay, so त्यसले गर्दाखेरि this electron are held to tightly by the nucleus, right? So त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ, so it will not much available for formation of bonds. So त्यसले गर्दा जुन चाहिँ manganese र technetium, so they will show low this enthalpy of atomization. Now why it is increasing भन्दाखेरि, now तिम्रो scandium मा, okay, how many electrons are there, d1, right, त्यहाँदेखि टाइटेनियम मा कतिवटा छ, d2, vanadium मा d3, chromium मा कतिवटा हुन्छ, d5 हुन्छ, अझै 4s1 पनि हुन्छ. So all these are unpaired electron. भयो. त्यहाँदेखि तिम्रो के हुन्छ भन्दाखेरि आइरन मा कति हुन्छ, d6 हुन्छ हैन, त्यहाँदेखि निकल मा कोबाल्ट, so कोबाल्ट मा तिम्रो d7 हुन्छ, निकल मा हुन्छ तिम्रो d8 भयो, त्यहाँदेखि कपर मा त तिम्रो d10 हुन्छ, जिंक मा पनि के हुन्छ, d10 हुन्छ. नाउ यहाँ d6, यहाँ कति भयो, 5 वटा means all these are unpaired electron. Here the unpaired electron कतिवटा छ, यहाँ 1 छ, यता कतिवटा छ, 2 छ, यहाँ 3टा छ, यहाँ एउटा 6 वटा भनौं हैन, त्यहाँदेखि यहाँ कतिवटा छ, so यहाँ तिम्रो 6 वटा भनेपछि के भयो, so एउटा पेयर्ड हुन्छ, 1 2 3 4 भनेपछि नम्बर अफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रोन इज 4. 7 वटा भन्दा 2टा पेयर्ड हुन्छ, so नम्बर अफ इलेक्ट्रोन 3टा हुन्छ हैन अनपेयर्ड. 8 भन्दा 3टा पेयर्ड हुन्छ, नम्बर अफ इलेक्ट्रोन 2टा अनपेयर्ड. सो यता के हुँदैछ, फर्स्टमा नम्बर अफ अनपेयर्ड इन्क्रिज भयो इलेक्ट्रोन, त्यसको बादमा फेरि डिक्रिज हुन्छ. सो यु विल गेट हैन दिस टाइप अफ कर्व, पहिला इन्क्रिज हुन्छ देन डिक्रिज हुन्छ. सो enthalpy of atomization depends on the number of unpaired d electron. Higher the number of unpaired d electron, higher greater will be the strength of that bond or greater will be the enthalpy of atomization. र तिमीहरुको transition element को have very high enthalpy of atomization as because they contain maximum number of unpaired electron. Now first matcha in the series scandium, okay, to zinc, the enthalpy of atomization of zinc is lowest. Kina lowest ho? Zinc ko lowest ho. Why? Because this contain all paired d kati 3d electrons.
or because of the configuration 3d10. So there is no unpaired electron. That means its enthalpy of atomization will be the lowest, and which is equal to 126 kilojoule mole inverse.